Demenan. Akuin. Tangannya gini, tangan kanan. Dagdaganga déwék Nyai leluluh pang sing kasép tangkil. Ajeng Ida Hyang Betara. Siapa channel nggak? Apa channel? Saya aja. Sing baru ngomong kan sesat di jalan. Strong, eh. Strong, eh. Strong, eh. Strong. Eh, ini bagus terus. Bi 5.000 jadi dasar tali jadi mana? Pasti watang. Itu tenang. Watang masuk jas, watang masuk jas. Ibi. Cek apa aman? Angin lanang liang sing dadi. Kapan aku iraga dadi. Ya, masih goyang. Oh, tetangga. Sira yang bertangga. Kesayangan oleh Ida Hyang Betara. Ida penyanyi Ratu Ayu Melanting, apa nangé tunas. Suksma, suksma, sampun dhateng layar, suksma. Iya, Déwa. Mangkin ring tanah mangkin Ratu Ayu Mas Melantik. Iya, Déwa. Risampun kaluar, ngrangsek pusaka Déwa Ratu. Kami lawan kemawon kaluar. Yang benar. Iya, karena sing salah keluar. Yang ngingkiri putri para wénten ing sanggah sariran. Déwa Ratu waluya sekadi Sang Hyang. Ini jangan apa aja ini lampu. Mohon waran kumatur wan sanak yaya. Ayu. Oh iya, jadi tiang maka kali pun sayang doang. Ini maksudnya dalam hal yang itu aja ini. Asik, oke, dibagikan, dibagikan, dibagikan ulang. Semangat. Ratu Ayu Mas Melantik marudane kanang garba maya. Kayu aku. Yan kayu aku katon yen makan. Ampun, sayuwakti. Ada ya. Wah, sih. Yan dia mriki menawa sayuwakti. Nénten wénten taman satu ring jagat garba maya. Ayu, lila. Bani deh, di Oh iya, jadi yang nyunggu mangaratu, entah satu itu. Nanging yan tuku mangkan olah adan ate akena. Sama jojo deh sing ngomong. Mana, mana, mana? Bisa, yuk, kan. Belum, belum, belum. Puniki titiang sisian Palungguh Ratu sampun rauh mangkin. Wénten napi Ratu sisian titiang? Sampun titiang paucapang. Iya, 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 Malakanta ingat. Apan riwus sila manirasung kerta warung lawan. Oh, punika sembah riang. Oh, suka katrima sembah. Nanging, lah kawingking wantian sira manira wiparaya kagem kita marwati kangan sabda. Sampun langan Nyai. Oh, ya. Inggih. Sama nenek. Pas banget. Padahal masih hujan, padahal. Belum lebih dalam. Titiang sampun sayaga, sampun nyuwun pawitran. Nanging buah kang kena serupin kamaken. Genjing manira yata kaya manira. Noro nata. Halo, Medal Palungguh Ratu kadi mangkin, duaning madué sisia kadi tiang sareng sami. Riwus pangrasa lila riwas manira ané yun purunata. Matambah-tambah tedang. Riwus manira sida anglimbakaken. Wisaning merga di kahangan. Purunatan ring pasamuan. Napi malih sané mangkin sampun mrika pamuputipun. Tinimbang kahanané amerta pikiran para kandang, pamekas nangkil para pelakon. Makuéh juga para jana. Harap kawan manira pintu. Makuéh para jana, pajak. Yayatika nimitanian manira anglintang agung sarining merta. Dini sida sinamung kauripan ri kahanan jagat raya. Mangda prasida nyambung puniki kauripan ri jagat. Mangkana juga akuéh manira angga-wangga. Sakanang kita. Makuéh Palungguh Ratu manusya sahanan jin dedemit. Ana pinih kotama yata dedemit iku mengawan wong. Dedemit sané mautama punika wong semeton. Apa ya nimitanian manira angga-wangga kanang wong sudah mangkakén dedemit sedaya. Napi sané mawen Palungguh Ratu, maka sami sisian Palungguh Ratu. Ngatonangan sira manira anglintang akan juga manut. Kepatutan Palungguh Ratu, dalam. Di pakan sisian ini para jin sétan dedemit itu. Tugas manira, kawinan di pakan. Sing nak boleh mabaca, mabaca, belajar. Man pati ngaku sing man pati. Kan bapak ya. Oh, mawinan sing boleh dagange mabaca, mapan manira, langsung kerta. Kita masih cara jani, liu pada dagang dengan pengelatih. Ada melali ngapa boleh, sing boleh, yang apa kepekan melali, yang apa sing boleh, yang cuma kepekan ngapa Napi sané éling, Palungguh? Ana rika ana pasar Bombang. Kawéntenan pasar Bombang. Akuéh para jana. Ada dolan kéwala malu. Makuéh para panjak mriki madol kéwala. Iya, kemaru di kanan pasar Bombang ana pinaka pura panyiwian sira manira. Niki sampun ratu, makuéh para panjak, pedagang nénten niki ngaryanin panyiwian. Mapan pekané pastika panglah di badan uluné pasar, badan pura. Sing perajan peken, linggih manira, linggih Ratu Ayu Mas Melati. Ingat kamu datang membantu, datang membantu. Bina ada melinggih di pelangkiran ngajak di pura. Manira aluh parunané panguluné pasar. Yén di pelangkirané Ida Batari Ayu, Bawa melinggih pangkawan. Né pepepas astawa kéwala sah kabeh linggih manira né asa di pasar. Nénten éling kawéntenan panuwun. Iya, iya, niki mangawé. Para mantia manira yata kayu manira. Niki sané mawon duka. Ya, ya, kita niki tak kaya amat sisian pun. Mapanara nana. Manira paweh asung katuan uraku lamani nani koyak kaya. Jani lo kamu coba nurano. Lemah anu pasar Gombang. Oh, nyai majalan ka Pekan Gombang. Wau dening wong-wong Sumedang mangkana. Terus sesi aku para soyo mekabeh. Yang menarik sana. Dia banyak di sini, banyak. Dia bawa. Pengikut. Ayo, ayo mati juga. Apa tingani ke Pauluka, ri kahanane Aji Maya. Langsung menek 10.000 dalam sejam. Apa juga suba nawang ya, Madam Aji Maya? Loh, ayo, Maksimal 30 ya. Oh, 30. Ada ngilu, tuti rupa. Pinaka weda adoan malu. Dadi anak tua, kepala mai merasa kepekan gombal. Baru makan itu haram. Ya, aku. Makian panjak manusia. Yén dadi déwé. Nggih, sapunapi? Yén dadi déwé manira pang sing ana. Manira wus asung katuaran gerak lawan watekin wong-wong Sumedang. Mamalik bébé sané pasaja mangidang siluring aji don-don. Oh, jadi ada nak nulung. Sisian Ida Hyang Betari. Ayo, ayo, mangki juga. Waktu malam di sana, nyangan. Sira manira beprayo sumpah warna berak lawan. Pasti tiang kabar. Nanging ayu malibia lumaksana ingganika maludikanang pasar Boma. Kéwala Nyai ka pasar Boma. Asta kakana wasakin wong-wong Sumedang makaseken sehingga kepada. Wong-wong Sumedang. Merupakan dalam pasar Boma. Wong pasar Boma. Ayu amrih kanang Sukerta ngalika. Ira manira beporaya antar karo marang kanang Sukerta. Yan cukup mangkana kaya kabeh salah. Ira manira beporaya antar karo marang kanang Sukerta. Wong-wong Sumedang ingganika marasama. Ayu malibia. Ora bakat pecahaken kuwasa dana anu pasang. Kita masih.